Si Johannes nalusok. Adong man nasaingan anak sikola sa halak namoguwag si Johannes. Kadupari itupukon guguna sada aya niya tua kasisian na siya pilon nasida di hutan nabe. Dinasadari dumula si Johannes siyan pok sikolahan naing manian apilon na nasa ayat at tinupukon ni gugun nasiday hape nasa Roma si Karel dongan nasikola sa halak tidok mamatok ibana. Beta mahita mok miyam. Jadi di pabongo si Johannes mabukuna tu saku ni bajuna laos di hutun madongan na naing mok miyam. Laos di hutun madongan nauding mok miyam. Kebesudat maibana mangapil ayat siya pilon nai. Dungi dung bot ari mulak maibana tu huta ia dung mangan. Naing ibana mangapil buku alenunga holom jadi dang boy be jahana bukui. Jadi dang boy be jaon na buku nai. Alani lau maibana murom ay nunga loja ibana tong siyan pok miyaman nai dipiakon mabuku nai tuto ni halang uluna. Ia dung torang agi muse hehe masih Johannes los dibuat mabuku nai hape masai tasonggot magohana disi ay nunga mukpagia ni ida jalan mariba deba di podomani. Jalan mariba deba di podomi yang go ayat siya pilon nai tong doso di poto. Jadi losongoni nama ibana lau tu poksikolaan. Ia dongan na sakokonan. Ia dongan na sakokanan. Sudedo nasida uboto pajojogon nasa ayat na niapil nasidai. Aleang go si Johannes ikonsip nama dung disukun gugui ibana jadi maila si tutum maibana lani